Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Iyi ndi programu kapena nthawi yapadera imene ndinanena kuti tikhala nayo ndi cholinga kuti tiyankhulepo nkhani yokhudzana ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi, Profesa Opita Mutharika, omwe apita kapena akupita ku South Africa, ndipo kulemba kwawo aboma anena kuti ndi private visit. Kotero kuti private visit imeneyi yadodometsa kudabwitsa anthu ambiri kuti kodi mukuti zikukhala bwanji. Ambiri Amalawi ali ndi nkhawa yawo yakuti utsogoleri wa chipani cha DPP umakonda kubisa zinthu kawirikawiri. Mafunso amene Amalawi ali nawo ngakuti kodi ndi chifukwa chani mumakonda kubisa nkhani zokhudzana ndi mtsogoleri wa dziko. Tonsefe timadziwa kuti tikamati uyu ndi president wa dziko amakhala kuti ndi mbali imodzi ya katundu wa boma, ndipo katundu wa boma timamutchula kuti public property. Kotero kuti ngatiti kuti public property ndiye kuti palibe chobisa. Palibe chobisa. Timenera kuti tidziwe chifukwa tonsefe maso athu amakaphatikira pa president. Tonsefe malingaliro athu tikamakhala mu dziko lino la Malawi ngati dziko timakaphatikira pa president. Ngakhale president titakhala kuti sakuchokera ku chipani chathu, koma ngati president uja ndi amene akutsogolera dziko padakali pano, timati ngwathu. Tikamayankhula nkhani zathu zandale zimakhala nkhani zathu zandale, koma pasi pa mtima aliyense amadziwa kuti president wathu amene ali mu dziko lino, amene akulamulira dziko lino, ndi Profesa Opita Mutharika. Kotero kuti ine ngati nzika ya dziko lino la Malawi ndikuyenera ndikhale nawo ufulu wathunthu odziwa kuti kodi president wathu Opita Mutharika akupita ku South Africa akatani. Mwakamba nkhani yonena kuti private akagwira ntchito, ndinaona pena paka akagwira ntchito akatumikira ntchito koma private. In what way? How the president can do private work while he is the public property of this nation? We must know what the president is doing. Musamati ike mu suspense. We must know what is happening to our president, what is happening with our president, and what the president is doing or what is expecting to do in South Africa. We remember this has been happening even before. The past years, when the government was under DPP, it happened, and we see it happened again. I remember one of the social commentators, he's a lawyer, he commented, said, kodi timona ngati mudaphunzirapo kanthu pa zimene zidachitika mu zaka zambuyozi. Pano muchitanso chimodzimodzi. Ndapita Mutharika ndiye anakamba mawu ena kuti ndife anthu ouma mitu. We don't want to learn. Ngakhale titati tiphunzitsidwe. Nditawerenga ma comment amene amabwera kuchokera ku anthu osiyanasiyana, a DPP ayiona postiyo kuti ikunena Amalawi Congress Party. Amalawi Congress Party akuona kuti postiyo ikunena DPP, but obviously that post imene alemba is a direct attack kudzudzula achipani cha DPP because of what you have been doing.
There is no way you can hide what the president is doing. All of the conditions of the president. You have to tell the nation. We are here not to celebrate whatever can happen, whatever evil can happen to the president. We are here to pray for him. Even if inandira kala zoti ndimabwera panopa kuzapanga social commenting against him as the leader of the Democratic Progressive Party. But it doesn't mean I can wish him evil. I have to pray for him. He's our leader. We speak politics here. That's what I want you to. We speak politics here. We speak propagandas here. Propagandas are accepted in politics. And we social commentators, we are going to speak propagandas here. Because that's the nature of politics. That's the culture of politics. Politics, that's the culture. People create propagandas. Or people enlarge issues. A small issue can be enlarged. Because of kuchukuza chimenecho. Ndimene masocho commentator timachitira. Kantu kakang'ono kapisi. Masocho commentator timakakuza. That's our work. And in a democratic country like Malawi, everyone should accept that. Kuti my social commentators will come here and speak. Kantu kamene numudzakaona kakang'ono, whether it's in Malawi Congress Party, whether it's in DPP, kamene numukaona kuti nkakang'ono, my social commentators tikakatenga, chipanga expand. So that's why you see kuti pamene zamveka kapena kalata yalembedwa kuchokera ku office ya president kufotokoza kuti president watu tukutala Professor Arthur Peter Mutharika akupita ku South Africa koma private visit yatidodometsa yatipatsa mafunso zatipatsa nkhawa. What kind of private visit and what work he's going to do? If you are not able to tell the nation what the president is going to do in South Africa, what do you expect the nation to say? What do you expect the social commentators like myself to speak? I'll speak unnecessary thing. Muka kumudwa ngati ndalankhula chinthu cholakwika pamene numabisa? No. Come out open and tell the nation. President watu akupita ku South Africa akapanga isi. Ndale zimene timapanga kunoku ku Malawi ndizolakwika. We must learn and we must also know and understand kuti kwachitika mati president ndi ndani. Peter Mutharika pali panopa si president wa chipani, is more than that now. Iye uja ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi. So whether tiliku opposition, whether tiliku ruling, we must know what is happening. What is surrounding the president? Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.